Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau de nasadar, de nangka napigaui parentana Puang Allah Ta'ala, ri wettunna mate makkedai Nabitta, naillau yoko keluargana, ya wailaha, aina tazhabu biha, eh keluargaku, eh anakku, parewaka na palisuka lo bolaku, palisuka, mitauka, mitauka, na mitauka. Orang yang tidak baik meninggal dunia, de nangka najamai parentana Puang Allah Ta'ala, naillaui ri wettunna melo ni akkapurani sempajang, ya waila. Wena, palisuka lo bolaku, na palisuka, mitauka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksaan oleh Allah. Njo patunna dipanoi. Njo panai lamma, Pak Ibu. Sudah diperlihatkan siksaannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga orang yang penuh dengan dosa, orang yang penuh dengan maksiat waktu di dunia, depa nattama okko caliro'na kiburu'e, yappitanni passessana okko Puang Allah Ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya tu mennang kalian itu pole okko ko iya naseng Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, dan semua kita yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotoparo makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun." Iyaro amateangnge adalah merupakan satu pintu, kata Rasulullah. "Wa kullun nas dakhiluhu," dan semua manusia akan masuk pada pintu itu, kata Rasulullah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Bapak Ibu sehat-sehat maneng muki? Ayo Bu. Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Namu taendoi iya ko to sehat, alhamdulillah. Cocok ni, cocok ni. Namu taendoi. Kamu kan tahu. Tapi Pak Ibu, kira-kira ku papileki, embo itu tapilei. Taendoi tapi to sehat daripada buda itu de to malasa, embo itu tapilei. Ya? Embo itu tapilei. Oh, tae. Oh. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Langsung ni makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma." Barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, napajokkai ajena ri siddie onroang. "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman," nasaba nia'na melo ilo maringkalinga ceramah agama. Nia'na melo ilo mattuntu paddissengeng, nia'na melo ilo mattasia, makkedai Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Ini yang pertama. Yang kedua, apa tu nasanga Nabitta? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, nia'na melo ilo mattangsia, appalanna tuda-tudanna ummakku, iya tu naseng Nabitta. Padai appalanna iya ko to massempajang sunna 1000 rakaatna. Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, madodo itu apa? Oh, Pak. Pura maki massempajang sunna 1000 rakaatna? Taeng, Pak. Arua lagi rakaat. Iro lagi masigiri mi. Nasaba naitaki bola-bolae. Alhamdulillah, Pak, Ibu. Tuda-tudatta iya sewe appalanna. Makkedai Nabitta pada iya ko to massempajang sunna 1000 rakaatna. Ini yang kedua. Yang ketiga yang sangat istimewa, Pak. Ternyata iya mote tuda-tudatta kamenang napurio Puang Allah Ta'ala. Kamenang napoji tuda-tudatta Puang Allah Ta'ala iya sewe. Engka dua tuda-tudang napurio Puang Allah Ta'ala, napoji Puang Allah Ta'ala. Tuda-tudang nasaba nyameng kininnawa. Apa tu disanga, Ustaz, nyameng kininnawa? Mappabotting itu keluargata, mappabotting bali bolata, engkaki okkoro sipulung-pulung, ri lalenna sipulung-pulungengnge, irampe yaya'na Puang Allah Ta'ala, makkutoparo haddese'na Nabitta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iyanatu tuda-tudang kaminang kupurio. Yang kedua, iyanatu tuda-tudatta, Pak. Tudang-tudang nasaba sara kininnawa. Lele lo ri pammasena alena tomatoatta Haji Abdul Aziz. Cami. Iya. Iyana tomatoatta e, tabehe Haji Abdul Aziz e. Insya Allah beliau ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Yang pertama, beliau meninggal di hari Jumat, ya. Betul. Masya Allah. Hanya satu waktu yang diberikan keistimewaan oleh baginda Rasulullah. Apa tu nasanga Nabitta? "Man mata yaumil jum'ah." Barang siapa yang meninggal di hari Jumat, au lailatil jum'ah, meninggal di malam Jumat, illa waqahu Allahu ta'ala min fitnatil qabri, bebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Ayo. Pak Besti. Meloki ga bebas dari siksaan kubur? Iya, ko meloki terbebas dari siksa kubur, meninggal di hari Jumat. Opa. Insya Allah, Pak, meninggal ki di hari Jumat, yarega di malam Jumat. Satu-satunya hari yang dijamin oleh Allah dan baginda Rasulullah. Nigi-nigi tau mate ri essona Jumat atau di malam Jumat, illa waqahu Allahu ta'ala. Ustaz, pole minung, telleppo, Ustaz. Tiang listrik nasanga tuan. Jalang, nalappo Ustaz, mabo Ustaz, mate malam Jumat, saliwengngi. Tania iya natuju. Tapi di, iya, di luar garis itu. Iya. Alena tomatoatta Haji Abdul Aziz tabehe, engka na titelna Haji Mukarramah, dua jaminannya Allah. Masuk ke dalam surga, insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Makanya tahu apa ya, pole manenni Mekah? Apa? Pole manenni Mekah? Lo laloki Mekah. Tapassa eleta, Ibu. Ibu. Tapassa eleta lo Mekah. Wah, tak endo, Ustaz. Tapi salah pahangi, Pak. Salah pahangi, Bunda. Salah pahangi, Bu. Tania to megai duina lo Mekah. Okko ni salah pahatta i. Tania to megai duina sekalipun yakko meloki lo Mekah doi, Pak. Tapi tania to megai duina lo Mekah. Iya to lo Mekah tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Engka ro bali bolaku, Pak. Tellu tingka bolana mega duina lettu makkokkoe depa nengka nalo Mekah. Apa nengka, Ustaz? Cina. Ah, Cina tu, Ustaz. Saya tahu, silessuretta, Pak. 300 juta namaja, ada yang bayar 250, ada yang bayar 280 juta, ada yang bayar 300 juta. Wettunna musim haji labe'e we. Pole ga Mekah haji? Bennengngi mabbicara duiki, Pak, haji manenni. Tapi ternyata tidak. 300 juta nawaja, Pak. Isuro rewa di Jeddah, ilellungi lisu. Ceko lisu ne terungku ko. Magi, ilegal. Ini buktinya makkeda tania dui, Pak, haji ki tania. Tapi iya ko naobbini Puang Allah Ta'ala, insya Allah akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabe, Pak, Ibu, iya ko meloki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Mekah, tabe engka napagguruang itu panritata. Di sujud terakhirta, Pak, Ibu, aja takka ulutta sebelum berdoa di sujud terakhir. Apa doanya? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Tabbalik. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Iya, wah. Mengerti tu tuan rumah. Naseng maminjani kasi tappana, Ustaz. Iya, ko de nayalangi kipas. Iya, nacappuki tisu. Iya, makasih ni, macaki-caki ni seding ajaku. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tabe, Pak, Ibu, di sujud terakhirta, Puang. Njo tu takkai tulutta di sujud terakhir, salat sunnah, salat fardu, apalagi jangan angkat kepala kita sebelum Allahu Akbar, Subhana Rabbil A'la wa bihamdi, Subhana Rabbil A'la wa bihamdi, Subhana Rabbil A'la wa bihamdi. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Allahu Akbar. Inilah permintaan khusus agar kita dipanggil oleh Allah, insya Allah. Maka itu panritata, de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko tuli nabaca moi ri sujud terakhirna, de nawedding mate sebelum nalejjai tanah Makkah, Madinah, makkutoparo Makkatul Mukarramah. Tapalami. Oh, Pak. Oh, Pak. Tapalami. Depa. Ai tabe. Ustaz, wedding ko pabbasa Indonesia, Ustaz? Bisa. Wedding ko pabbasa Ogi, Ustaz? Wedding. Wedding ko pabbasa Inggris? Yes. Idi mani. Cuma tabe pae, iya ko mabbasa Indonesia ki laleng sempajang, de nawedding napalleto lila. Nasaba magi, appanna-appanna tapassui, de nassa sempajatta. Jadi de naweddikki makkeda, "Puang, alenga kasi dalle, meloka kasi siara okko Madinah, makkutoparo Makkatul Mukarramah." Oh, de nassa sempajatta. Jadi, Ustaz, pekkogi carana? Ilalang ati. De, pade, ilalang atina. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain, ya Allah, talenga kasi dalle, Puang, supaya saya bisa ke tanah suci, ya Allah. Ya. Ustaz, ai malampe ladde itu, Ustaz. Engka maponco-ponco na iro engka. Makanya to panritana, Pak Guru ki, ya ko sujud ni terakhir, tapau bawang ni, Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, meloka lo Mekah. Allah. Lalang ati, lalang ati. Tapi iya tu idi pattuli melo mi lo Mekah, tapi de nengka taillau secara khusus. Ya, tapi tuli melo mi iya. Ya, apa tu ko pura itu massangki tu tau menre tu Makkah. Pura si massangki, maega apa je inreng maja, de sina jadi. Kan makkoro, Pak, tapi de nengka naillau yokko Puang Allah Ta'ala. Maka ke panritata, insya Allah, iya ko tuli millau mo yokko Puang Allah Ta'ala, Allah yang akan mampukan kita. Napabbarakkai jama-jamatta Puang Allah Ta'ala, sehingga wedding jaji nobbini Puang Allah Ta'ala lo Makkah, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapahami? Tapahami, Pak? Jadi sujud terakhir tapa, dauki tu takkai tulutta, konjopa tamillau doang. Eh, Puang, meloka lo Makkah. Allah. Cuma tabe lalang ati. De, lalang ati. Kemudian, sebelum tidur, ini adalah tempat yang kedua. Sebelum matindoki, usahakan bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Bu. Semoga baca surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Biasa. Bu. Oh, loyo maneng itu, Ibu. Bu. Sebelum tidur, Bunda, bacaki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Barang siapa yang istiqamah membaca surah ini, insya Allah akan diluaskan rezekinya oleh Allah. Ya ko purani tabaca, manniani ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, tennapodo manakasi Puang wedding ulejja tanah haratta Madinah, makkutoparo Makkatul Mukarramah." Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi alena tomatoatta Haji Abdul Aziz tau salama. Aja na tapikkiriki. Iya. Sudah dijanji oleh Allah nasaba aja ni. Yang kedua, dijanji lagi oleh Allah nasaba meninggal di hari Jumat. Bebas dari siksa kuburnya Allah. Alena tomatoatta Haji Abdul Aziz di alam kubur saat ini. Masya Allah, ongkang-ongkang ka sanre-sanre ni. Iya, bahkan sore hari ini mangolo siako malaika, "Malaika, mapa je nakua loanna je kiburuku e? Mapa je nakua terranna je kiburuku e? Kenapa cahayanya luar biasa tambahnya ya malaikat?" Makkeda malaikat, "He, sipulu-pulu si keluargata okko, apa tu sanganna tu kampung? Waru. Sipulu-pulungi we anakta. Na sipulu-pulungengi. Alhamdulillah wena, terima kasih banyak na, terima kasih banyak." Illau doangengngi makkutopa ribacakangngi Korang, apalagi di bulan Ramadan ini. Iya, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe Pak Ibu ya. Parellu toki kupapahangi makkeda iya tu taksiae tania untuk tomatewe. Tabe, tabe, tabe. Salah paham maski. Iya tu taksiae tania untuk tomatewe, tapi untuk idi tau tuo. Barasa rekkuammengngi engkaki siparingerangi. Tabe. Terus untuk tomatewe aga sas? Tabe Pak Ibu. Sininna cek, cek, cek. Oh, iya. Cek. Cek. Ya. Jadi, makkoni ro, Dek? Oh, itu. Jadi baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terus untuk tomatewe aga, Ustaz? Iya. Sininna decengnge pigau, tatama-tamai gare, ehona ceddi, masih salah daga kasi. Cek, cek, cek. Ya, ya, ya. Iya, weh, apa mulai ya, lettu maccarama, Pak, Ibu. Iya. Subuh, apa mulai subuh? Iya, pelepasan jenazah, pura si loro, pura si assara. Pak, di. Iya, napparelluaki masyarakat. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, sininna aga-aga ipigau e yassebi. Semua kebaikan yang kita dapatkan hari ini, semua pahala yang kita dapatkan hari ini, diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri arina almarhum Haji Abdul Aziz Tomatoa. Iya. Jadi, takziah itu adalah untuk idi tau tuoe, para sarekkuammengngi engkaki siparengngerangi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sura-sura malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Apa nasanga Puang Allah Ta'ala, "Hei, sininna jamaahna Masjid Nurul Hidayah Waru." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, sininna jamaahna Masjid Nurul Hidayah Waru. Aina ma takunu yudrikkumul maut." Penna ko tu melo lao? Kenro ko melo lao? Kemana pun engkau berada, kata Allah, yudrikkumul maut. Kematian akan senantiasa mengikuti. Jadi tahu, Pak Ibu, amateang itu maccioriki, tania tu idi maccio ko amateang. Amateangnge maccioriki. Iya. Makanya to panritata, iyaro posisita makkokkoe, Pak, lino yolota, idi engkaki tengnga. Imonri malakal maut. Talallu gammai lino, tabe gili-gili kilo monri. Nasaba nacampa gammani malakal maut pole monri, na de tu pa tu mainga. Artinya apa? Iya, ko talellungi lino, Ustaz. Iya, caga je lellungi lino, de na iya lellungi, talellungi, Pak, talellungi. Tapi tabe he. Artinya apa? Iya, ko nadapini urusan akhiratta. Tajami urusan akhiratta nasaba magi, engkai malakal maut palellung pole monri, Pak. Setiap detak-detik kita hari ini, saat ini, maka akan semakin mendekatkan diri kita kepada kematian. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, aja ne taellau iya mateangnge, Pak Ibu. Pak Ibu, dau moto taellau itu mate. Apa biasa toje itu ibu-ibu e ko masussani pakkalinoanna, biasani massu adanna, "Ai, iya ko makkoni sussae ulebbirang mani matewe." Biasa ki, Bu? Jujur ki, jujur ki, mappuasa ki tu? Biasa ki? Ya, jujur banget ki. Nah, ibantu ki. Jadi, aja na taellau iya mateangnge, napaguru siki agamata, iya ko masussa-sussa pakkalinoangnge, Pak Ibu, angkat tangan kita mohon kepada Allah. Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li. Eh, Puang, iya ko maega deceng napapole iya tuo-tuongengnge tapatuoka, wa tawaffani. Naiyakia, iza kanatil wafati khairan li, iya ko maega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang. Iya. Inilah yang diajarkan oleh agama kita. Di, Ibu, di? Ibu, tapalami? Jadi, Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Eh, tabe he, iya pale ko de patapalai, iya ko manonton-nonton ki YouTube, opa, biasa ki buka YouTube. Oh iya, tabe Bunda di, iya ko manonton YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Di, Pak di? Bu. Nama channel saya Nukman Besti. Taketik, cek Nukman Besti. Engkani tu okko tu, Pak. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe, Besti. Subscribe maksudnya, di, Pak di. Engka maneng mo aja HP Android apa? Tentu kan HP senter mi tapake pale. Oh, HP senter mi, oh, tabe, Pak, memang, Pak. Di, rata-rata memang ibu-ibu mi tu engka Android na, Pak. Iya. Nasaba iyaro ibu-ibu e makkontengi. Namu mannasu-nasu ita ibu-ibu makkokkoe, tapi menghasilkan uang, Pak. Oh, namu mannasu apa, iyaro nasuti, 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 runtu si doi. Iya, ya jaja mota cang ini toko makonteng. Kecuali memperlihatkan aurat itu yang dilarang dalam agama kita. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja netellau ya matiang. Nasaba magi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia, kata Allah, ada ajalnya, batasnya. Jadi itu disanga ajalun, batas. Oh, nadapi memang tomi tu ajalanna tu aji. Artinya, nadapi memang toni batasna. Jadi ajal itu artinya batas. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batasnya. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun." Iya ko nadapini ajal pura napattantui Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju, de to naweddingi pamundur, Pak Ibu. Iyane naola alena tomatoatta Haji Abdul Aziz. Namu pekogi batena mappoji anakna, namu pekogi batena mappoji bainena. Begitu. Bainena? Oh, meninggal juga. Iya, Masya Allah. Namu pekogi batena mappoji wija-wijanna almarhum Haji Abdul Aziz. Tapi ko nadapini ajalanna, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Iya tona tu pattabehe, dua tu sipa'na malakal maut, temmappisabbi sibawa temmappattanjeng. Iya. Bennengngi mappisabbi malakal maut, na de'pa je namate alena tomatoatta Haji Abdul Aziz. Iya. Wettunna melo itanai alena Pak Haji, "Haji, keni jewita ya setta tama?" Bennengngi makkutana malakal maut. "Ji, keni jewita menre sette?" Pasti makkeda ya Haji, "Ada umo jolo tu iya. Oh, sappa-sappa jolo tu anu tu Pu Imang." Mo itu Pu Imang. Ikita. Oh. Pasti makkedai Pak Haji Abdul Aziz, "Sappa-sappa di jolo Pu Imang. Macoa-coa tu si kapan nanti." Nah, itu macoa ikita nih, Yan. Oh, macoa Pak Haji. Oh, macoa mopi Haji. Tapi pasti sijillo-jillo tau, Pak. Bennengngi makkutana malakal maut. Iya. Pasti makkeda iya ro jolo malah. Ustaz? Yang mau jolo tu, Ustaz. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu babun." Iyaro amateangnge satu pintu dan semua manusia akan masuk pada pintu itu. Tidak ada yang tidak. Kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, tabehe, akan masuk pada pintu itu. Jadi persoalan waktu mi, iya. Kita semua yang hadir ini, de' nirusse makkada appanna, iya, mattajeng mani. De' mi nirusse makkada niga yolo, niga monri. Iya. Tapi iya ko engka illawanna taroni di yolo yolo. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berbicara soal kematian, Pak Ibu, tidak menjadi masalah. De' na mancaji masalah. Yang jadi masalah, pura miga tapassadia aleta menuju kematian itu. Mudah-mudahan insyaallah kita mati meninggal seperti meninggalnya alena tomatoatta Haji Abdul Aziz. Iya, meninggal di hari Jumat. Saya begitu mendengarkan bahwa beliau meninggal di hari Jumat, saya langsung berdoa dalam hati, "Eh, Puang, tennapodo mana kasi tapamate kare sejuma ya hari wenni Jumat." Kenapa? Luar biasa, Pak Ibu. Sampai datangnya hari kiamat, tinro-tinro pada ki botting pario ko calirokna kiburu. Alhamdulillah. Terus semoga tinro-tinro na botting pario, Pak. Begitulah Haji Abdul Aziz di alam kuburnya, Pak. Sampai datangnya hari kiamatnya. Ini janji Allah, janjinna Puang Allah Ta'ala. Wa in kanat salihah, makkedai Nabitta, iya ko tau makanja mate, pada-padanna alena almarhum Haji Abdul Aziz. Ri wettunna purani idio alena tomatoattae, lalu kemudian ibukkuni, pawalungini, lalu kemudian isempajangimi. Ri wettunna pura isempajangi alena almarhum Haji Abdul Aziz, naillau yako keluargana, "Qaddimuni, qaddimuni, eh amure, eh anakku, eh appoku, pasigakina na mubawa, pasigakina, pasigakina." Iya ko tau makanja mate, Pak, naillau yoko keluargana, benneng yangkalinga makkeda alena Haji Abdul Aziz almarhum, "Wena, pasigakina na mubawa lokki buruku, aja nu taro-taro ka, magai." Karena sudah diperlihatkan kenikmatan alam kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tau makan, oba, ko tau makan, tapi iya ko tau koro-koroang mate. Tasemmu tu disanga koro-koroang? Makkunrai pabbiccekanga, koro-koroang sanganna tu. Makkunrai tuli nagara-gara lakkainna, koro-koroang tu. De'to gaga ko warung. De'to gaga tau mangaku. Oh, mega. Tai unda koro-koroang tu sanganna. Iya. Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau de' nasadar, de' nengka napigaui parentana Puang Allah Ta'ala, ri wettunna mate makkeda Nabitta, naillau yoko keluargana, ya wailaha, aina tazhabu biha, eh keluargaku, eh anakku, parewaka na palisuka lo bolaku, palisuka, mitauka, mitauka, na mitauka. Orang yang tidak baik meninggal dunia, de' nengka najamai parentana Puang Allah Ta'ala, naillaui ri wettunna melo ni akkapurani sempajang, ya waila. Wena, palisuka lo bolaku, na palisuka, mitauka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksaan oleh Allah. Njo patunna dipanoi. Njo panai lamma, Pak Ibu. Sudah diperlihatkan siksaannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga orang yang penuh dengan dosa, orang yang penuh dengan maksiat waktu di dunia, de'pa nattama okko caliro'na kiburu'e, yappitanni passessana okko Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua ini terhindar dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Jadi, ditambahi pi. Oh ya, jadi tetteanna tepai, tetteanna 10 mana di, tetteanna padi? Iya, perjanjian. Ai situ kar tambahi, tambahi, tambahi. Iya. Tapi Pak Ibu, engka siddi wettu, Pak. Tudang-tudangi Nabi Ayub okko bolana. Oh, Pak. Kenal Nabi Ayub? Kenal di mana? Oh. Oh iya, iya, tahu, tahu. Ya. Engka siddi wettu, Puang, tudang-tudangi Nabi Ayub okko bolana. Takko engka manaha tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkedai Nabi Ayub, "Waalaikumsalam." Loi nabuka pintunna Nabi Ayub. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malakal maut. Malaikat maut. Siddi siagguru apa? Salah satu nabi yang bersahabat dengan malaikat maut, alena Nabi Ayub alaihissalam. Bahkan boleh dikata semua nabi dan rasul Allah, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, massahabai sibawa malakal maut. Makkedai Nabi Ayub, "Apa tu kareba?" Makkedai malakal maut, "Kareba madeceng mu Ayub." Tamaki tudang. Tamai tudang malakal maut. De' namaitta tudanna makkedai malakal maut, "Ayo, meloka salaiwi bolamu. Engka parentana Puang Allah Ta'ala." Makkedai Nabi Ayub, "Dau mutu jolo musalai bolaku. Engka perjanjian meloka buah sibawa iko." Malakal maut, makkedai Nabi Ayub, makkedai malakal maut, "Aga paui masiga?" Makkedai Nabi Ayub, "Malakal maut, aja na 100 essona, aja tona na 40 essona, aja tona na siminggu, tellungesso kuillau okko iko malakal maut, sebelum muala nyawaku, 3 hari sebelum engkau mencabut nyawaku, lo laloko kasi mai pudangnga, supaya saya mempersiapkan diri saya menuju kematian itu." Iya, jadi tahu, Pak, ya? Nabi lagi, Pak. Naillau yokko malakal maut, makkeda malakal maut, "Tellungesso kasi sebelum melo mucabu nyawaku, lo laloko kasi mai pudangnga supaya upassadia aleku menuju kematian itu." Makkeda malakal maut, "Iya mi gero parellauammu?" Naseng, "Iya miro." Oke. Labani malakal maut. Beberapa puluh tahun kemudian, Pak, isingkani nasaba meloni tau buka. Iya. Pade? Beberapa puluh tahun kemudian engka sirewa malakal maut. Assalamualaikum. Nangkalingai suarae sammangnge Nabi Ayub naso mate, mate. Tellungesso mani je iya umuruku nasaba engkani malakal maut. Loi nabukka pintunna malakal, loi nabukka pintunna Nabi Ayub, natanaiwini malakal maut. Jadi, malakal maut, tellungesso mani ga umuruku nasabai? De. Ha? Natambai ga Puang Allah Ta'ala nasadde? Jadi, makkokkoe ayo meloka mala nyawamu. Masya Allah. Siddi sia guru apa, tabe, Nabi lagi, Pak, Nabi. Opa. Opa. Nabi. Opa. Nabi. Nabi lagi, Pak, mati mendadak. Tapi, Pak, ini iya guruanna iya koe. Bahkan termasuk Nabi Daud alaihissalam, Pak. Nabi Daud itu, Pak, meninggal dalam keadaan mendadak. De' pangatta ko malakal maut. Tama sahabat iya. Apatah lagi ini, Pak. De' tama sahabat. Nabi, Pak, wedding mabbicara sibawa malakal maut. De' pangattai. Nabi Daud meninggal di hari Sabtu. Sore hari dalam riwayat dijelaskan. Mendadak. De' pangattai, Pak. Iya na biasa engka tau makkeda, "We, nakelo ki je naseng malakal maut." Apa to siaseng nakelo? Nabi iya lagi na nakelo. Apalagi ko idi mi. Bahe. Nabi Daud sendiri meninggal dalam keadaan mendadak, Pak. Termasuk Nabi Ayub. Tapi Nabi Ayub sebelum dicabut nyawana, sempat inanannaki malakal maut. Makkeda Nabi Ayub, "Malakal maut, de' gaje pale napura ki sijanci. Tellungesso sebelum melo mala nyawaku, muilau ko iko. Pudangnga." Lemmona nyawa. Najillo-jilloi malakal maut. Aga naseng malakal maut? "Ayu, tudakko, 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 tudakko. Sebelum muala nyawamu Nabi Ayub, Ayub, engka melo pudakko." Tangkalinga Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Mengapa itu na marukka tuan? Mana? Oh, passadia sebuah. Oh ya, jadi tiba ni pale doa. Oh ya, 7 menit. Oh iya. Iya, idi tona padi. Saliweng ni jolo makkunrai. Jadi tabe pai. Tudang-tudangi Nabi Ayub, ipatudangi ko malakal maut. Tangkalingai, Pak. Makkedai malakal maut, "Ayo, iyaro wettutta siruntu biasa makanja mopi bolonna bilua'mu. Makanja mopi bolonna cappi'mu. Makanja mopi bolonna janggo'mu. Loko gare cammingi makkokkoe, magani?" Makkedai Nabi Ayub, "Ai, mapute manenni je." Apa kata malakal maut? "Siagani ettana mapute bilua'mu, Ayub. Siagani ettana mapute cappi'mu. Siagani ettana mapute janggo'mu." Makkedai Nabi Ayub, "Ai, maittani." Makkedai malakal maut, "He, silessureng, jangankan 3 hari yang engkau minta. Beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, de'mi mujeppuiwi." Apa? Ko maputeni bilua'e, Pak, tabehi. Maputeni janggo'e, Pak, tabehi. Pattampanna itu malakal maut. Mengapai? Oh, iya. Jadi tabe, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai malakal maut, "Ayo, siagani ettana mapute bilua'mu naseng mattaunni. 3 hari yang engkau minta, saudaraku, de'mi mujeppuiwi. Ayo, iyaro biasa wettutta siruntu makanja mopi jiji'na isimmu, makkokkoe loko gare cammingiwi, magani isimmu." Makkedai Nabi Ayub, "Ai, sippo nakki je." Aga naseng malakal maut, "Siagani ettana sippo isimmu naseng maittani. Jangankan 3 hari, wahai saudaraku, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, de'mi mujeppuiwi." Jadi tabe pae, Ibu. Iya ko maputeni bilua'e, Pak, Ibu, sipponi sie, berarti dua ni pattampana malakal maut ri watakkaleta. Iya ko de' mopa to sadar, tabe Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkeda tu panritae, iyanatu ata kaminang maborro monro okko lino. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, makkuaniro kapang wale siparengngerang, Pak, Ibu, di, nasaba meloni te buka te. Iya, sibutoni te passadia lampue nasaba pottangi, nakadagang maki panada. Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, intinya tabe Pak, Ibu, sebelum leleki lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, sebelum nale taro-tarona Puang Allah Ta'ala, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut diperintahkan oleh Allah mencabut nyawa kita, maka marilah kita persiapkan diri kita menuju kematian ini. Salah satu persiapan kematian kita, Pak, Ibu, pada saat ini, alhamdulillah, kita semua yang hadir ini, insya Allah, semuanya berpuasa. Inilah salah satu persiapan kematian kita. Dan insya Allah, iyanatu puasata, Pak Ibu, yang akan menjadi teman, yang akan menjadi pelindung nanti ketika kita sudah berada di alam kubur. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illau doangangi alena tomatoatta Haji Abdul Aziz. Insya Allah, mamuare ri lawanganna engka adampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.